Arkadaşlar selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Karadenizlerin ve Batı Karadenizler olarak bizlerin olmazsa olmazlarımızdan tekne turuna çıkacağız. Bugün Ömer abinin teknesindeyiz. Ömer abi şu an hazırlanıyor. Ömer abi selamlar. Selam. Nasılsın abicim? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. En son Kabak oyunundaydık. Evet. 1,5 ay oldu. Tekne de güzel olmuş abi. Eline sağlık. Yapınca oluyor. Ömer abi bugün dalacak bizim için. Hem de şnorkelle. Abi kaç? 6 metre mi 7 metre mi ortalama? 5-6 metreye dalacağız. 5-6 metre. Nasibimize varsa bir şeyler de çıkar inşallah. Abi ne çıkıyor genelde burada? Kefal, levrek. Şansımıza da bir şeyler çıktı. Bir ördek mi kaz mı? Ördeğimiz de var. Şu an tekneyi hazırlıyoruz. Zıpkınımızı hazırlıyoruz. Ömer abi hazırlanıyor. Neler bekliyor bizi bugün hep beraber izleyip göreceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İpleri çözdük. Şu an açılıyoruz. Ömer abi dalacak. Oğlu Rıdvan var. Rıdvan! Zonguldak Alatlı limanından çıkıyoruz. Ömer abi dalıyor şu an. Burası cennet koyu. İnsanlarımız buraya gelip yüzüyorlar. Şöyle en uçta görmüş olduğunuz yer Karadeniz Ereğli. Rıdvan şimdi demir atacak. Zafer abi bu kadar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çivi atlayın çivi. Balık atlayamıyor. Ayaklarını topla öyle atla. Harika. Hey! Dur ya sen Allah'ım. Gel gidelim tut. Gel gel. Ayağım hissetmiyorum. Kramp mı girdi? Değişik bir şey oldu. Acımıyor lan. Dalmak güzel ama dalmayı bilene. Sağ ayağıma bir şeyler oldu. Tekneye binerken biraz kastım galiba. İlk seferimizi tamamladık. Şimdi misafirlerimiz gelecek. Onları alacağız. Misafirlerimiz geldi. Yüzdük, daldık, çıktık. Enişte de burada. Saat 6 şu an. Çay demliyoruz. Rıdvan'cığım kolay gelsin. Rıdvan bize çay yapacak. İnşallah Ömer abi de şöyle bir 3-5 balık tutarsa Bir şeyler yaparız. tüpün üstünde belki enişte. Evet, burada bir şeyler yaparız. Ama ne olacak? Kefal mi olacak? Kefal olur diyordu. Levrek mi olacak? Ben levrekten tarafı. Sen levrek. Evet. Geliyor mu? Nerede Ömer abi? Orasını yapabilirsin. Kadraja girebilecek mi? Şurada görmüş olduğunuz Ömer abi. Güneşte biraz parlıyor ama neyse. Bugün güzel bir hatıra oldu bizim için de. Vallahi Temmuz'un 17'si oldu. Ben denize ilk kez giriyorum ya. Vallahi Ben girdim. böyle bir şey yok. Bir de Ben deniz açılışı kenarında yaptım yaşıyoruz. bir ay önce. Rıdvan zaten maşallah yürüyormuş gibi yüzüyor denizde. Ben anlamadım zaten. Deniz çocuğu. Hakkını veriyor. Babası sağ olsun. Armut dibine düşermiş. Aynen öyle. Evet, Ömer abi bize doğru rotayı çevirdi. Kader anı bizim için de. Ömer abi bak 2 saattir konuşuyoruz. Şöyle balık tutacağız, böyle balık tutacağız. Vallahi boş geldiysen video yalan olur. Boş ya. Ömer abi hoş geldin ya. Benden levrek bekliyorduk. Orada hiç görüş yok ya. Hiç yok. Dönüş yok. Bugün nasipte balık yok ama çay içeceğiz. Ömer abiye teşekkür ediyoruz. Balığı buzhaneden alırsan. Balığı buzhaneden alırmışız bak. Tutamıyorsak hazır yeriz. Ne yapalım ya? Ha yine bir tane varmış ya. Tamam abi işte. O kefal. Hiç yok. Ben bir tane kefal almıştım.
Ömer abi denizden çapayı aldı. Tekneyi çekecek. Çapayı bırakıyor, çekiyor. Bırakıyor, çekiyor. Şimdi yılın keyfi geliyor. Yılın keyfi geldi. Yılın keyfi. Aha. Çok derin, boğuluyoruz. Ayaklar dışarıda boğuluyoruz. Otururken boğulacaklar. İşte bu yılın keyfi. Çok zorlu bir atlış oldu Rıdvan senin için. Atla bakalım görelim ama çakılırsın. Dikkat et. Allah Allah. Emir ne yapıyorsun? Aman dikkat. Deniz keyfi. Denizde hazırlayın, buyurun. Yakın çekim alalım. Abi bir daha yemin ediyorum var ya, palamuttan şeyleri göremiyorum, ölümü göremiyorum palamuttan. Burak çarptı, limonun ağzında. Alttan o küçük şeyleri gidiyorlar balıklara. Ağzında bir gidiyor ama burada kimse değil. O kadar benden. Ağzına güzel mi yaptın? Uzaklarda olması lazım, uzaklarda. Bugün deniz keyfi güzeldi. Erkan'a da teşekkür ediyorum. Çekimlerde yardımcı oldu bana. Sıra geldi bugünün asıl amacına. Ömer abi neredesin? Buradayım abi. Oturdum şu işim abi. Para verseniz bu kadarını yapamazsınız, yaptıramazsınız. Para yok ama mutluluk bende. Oh, yarasın Ömer abi. Orada bu şeye 5 lira var, bizde beleş. Gelebilen varsa gelsin. Bu manzarayı görmek için millet oraya geliyor. Ama biz manzaranın içindeyiz. Yani millet bizi görmeye geliyor. Elin kızı nazikti. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
yavaş yavaş akşam oldu. Saat 7.30'a yaklaştı. Güneş 8'e batıyor. geçiyor 8'e. Valla denize zaman hızlı geçiyor kısacası. Şimdi çok özel bir menüyle karşınızdayız. Deniz kavurması yiyeceğiz. Evet, hemen gösteriyorum. Buyurun. Deniz kavurması. Oh, mis gibi. Kekikli. Kekikli. Yağlı kekikli. Kamil'in işte bugün beraberdik. Güzel bir hatıra oldu valla. Bence de. Rıdvan burada. Güngör abimiz. Erkan burada. Rıdvan kaptanımız bugünkü. Rıdvan'ın çok küçüklüğünü biliyorum ben tabi. Baya bir küçük. Öyle böyle değil. Şimdi maşallah yüzüyor, çıkıyor, tekneyi kullanıyor. Ne kadar küçük? Ben Cafer abi sünnetini de hatırlıyorum. Kaç o zaman? 6-7 yaşında falan işte. 5 yaşındaydım. Güzel bir hatıra oldu. Tabii ben de biraz ayağımı sakatladım. Bir burası. Bir de şurası büyük. Burası egzoz yanıyor. Diğeri vuruk ama nereye vurduk bilmiyorum. Bayağı bir sızlıyor. Karnımızı doyuralım. Aç kalmayalım. Şimdiden afiyet olsun. Sanır mısın? Bu zeytin kabuklarını kim yiyordur Rıdvan? Balıklar yiyor mu? Yiyor. Vallahi bak atıyorum. Sonra Direkt yutuyor. direkt tutuyor. Zeytin kabuğunu atıyoruz. Denizde bir şey ziyan olmuyormuş. Onu öğrendim. Kavurma da harika. Herkes derin bir sessizliğe büründü. Herkes acıktı. Arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik. Bugün gerçekten keyifli ve güzel bir gün oldu. Ömer abiye teşekkür ederim. Ve oğlu Rıdvan'a. İnşallah başka zaman yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.